सुबह 9 बजे। Actually guys, nok le tangkha do, hwnkhe nok gandi tangjakya ta. Hwnkhe tak to watwi season, watwi kwlaio. Hwnkhe nogo to tongo mane gas ni kaisa swlamjak tongo, hai phano tabuk gas pai thangkha. Hwnkhe gas dana bo gas kwrwi call khainai mani. Emon bejo kwlai tongkha, tamsi khainai ya. Eko mo hwnkhe gas pai thangkha ta ha. Hwnkhe omo tabuk tongwi bo hudda hai wng tongkha. Hwnkhe tabuk yang phataro tangwi tongo ta ang. Yang phataro miya tangmani mo khe pala rok kaikha ta miya. Hwnkhe tei oro kaisa tei kaisa omo suja pala kaina nango. Hwnkhe kwchani pala kwthwino no omo suja yang kaisa tangna nango. Oi, mane kaina nang ta pala. Hwnkhe ayang no khna bwlwi ayang o si kosto mosto khe songwi tong khe ba. Hwnkhe mukhung nukhung rok kwrwi, kunu kwrwi hinkhe mo watwi phai khe sinai bwle. Hwnkhe mo tabuk mono bat khainai, e jaga tang phai khe ta. Hwnkhe suja hwnkhe ang naigana sari rogo thapa de khurman. Hwnkhe phunukma khe phunukgana rokno. Gas mo tongwi tamla. Tongwi tamla bo. Gas pai thangjak. Eko yango pun nok bwskango tangwi ridrok. Hai bai bai thangbai kha tin pura nosto wng thangbai kha hwnkhe ba kisa bewa rok phekuk phano bewa bai kisa kaham khe tangwi rikha ta. Je bai phano choli tongkha thung hinwi. सुबह 9 बजे। Hello guys, hwnkhe ani phaiphikha after long time. Hwnkhe norok nukma kheno uklogo nok swlamjakya balok kha. Nokno phunukna naidi. Actually mo swlamnai swlamnai mani swlamjakya wng tongo, hwnkhe tin bo pai maya khe ba. Hwnkhe ta khe tin riya kwrwi. Eko engsai wai rikha do saka tei polythene bai risinai hinwi. Hwnkhe amse tin koyekta tongo ta. Eko tin tongo. Eko lamni kaham kaham tongo. Tai hwnkhe ani chela phela mang ta eko hamya mang. Hwnkhe tabuk ang khai saka o planning khai paijak. Abo mane tin riya kwrwi polythene rinai hinwi. Eko mane engsai wai rikha ta. Hwnkhe yang tola hwnkhe haino nobar habya drop tin rina hin tongo komorokno nung komorokno. Ayang kwcham no khwai risinai toro. Hwnkhe tak tin bo tongo. Hwnkhe tin na lamni lamtham rinai yango. Thapo kwlai drop ayang twi hinkhe kisi kwchang phano manage khai de rwi mano hinwi. O tini se tangjago after 1 week de 2 week wngkhana. Hwnkhe oro thapa khunai man khurjaya khu, thapa khuna nang, thapa khurbo phunukgo ang. सुबह 9:30 बजे। Iko hain choli drom bera rok ri kha ta. Nukhung rok rwi. Yang khe ang thapa khurbo. Thapa khuna bo rwngya, first time thapa khurma ba iko. Amo naigana, lepa gana naichomno. Yang khe ko lai pata de hin kholai sai paikha. Ang thokjakya kha manjak. Yang khe chakhomora bubar barwi tongkha. Yang ni khe kormoi nosto wng thangbai kha watwi phaibansi thik khai maliya ta. Hwnkhe mo khe phatok. O phatok bo torkha oro mosquito mangono. Norokno ani kangla rok phunuknai ko kangla. Thala thaikha do, but tamsini mwswk torkha kheno nosto wng thabai ta. Mo tai i mas kaisa, i mas eka tei mas masa glakha. Eko naja tamo wng thabai. Ani ko mai khe kormoi ni nosto wng thabai ta. Yang tola bo tongma hai nugo hui ko. No nukha na ro, nukha na. Hybrid sini timani buko hybrid hai sing ya bwle chikon chikon nosto wng thabai ko. Mo tam khainai kha kisa idea rok sagadi. Go yang chikon chikon nosto wng thang ko. Amtwi rok si. Kormoi nosto wng thabai ta. Bwthai le thaio thikno. Na darokya de hinnai tamo hwnnai. Iyaro haino. Iko oro bo phunukgo ang. Iko mwswk wngkhe no nosto wng thang iko. Nosto sing thako amo. Hwnkhe amsang tei ko yang khe mono tam sing kamo. Daga doma de hingkamo ang pogwi thangkha le. Aswk tongo kotor khe. सुबह 9 बजे। Tini khe mwkhang mung sujaya ko. 9ta baji tongkha na hisabo. Nokni kheton twi rok kisa phunuknani bwswk tor baikha. Ko kheto bwswk twi torkha. Ama kheto lai khai tongo. Ang khe tini selo hwnwi khailiya ta. Khe yang bo twi wngbai kha, motamoti twi wngbai kha kheto o. Haiphano ranwi thango, satung belai tung bwla. Amoni bagwi. Actually, tei kaisa kok, tini khela tongphu, final khela. Larmai bai Amtoli ni khana kisa. Hwnkhe oro bo thangnai hinwi tongo. But phunukma khe phunuk anw, eba mo vlog o phunukya khe tei kaisa vlog o phano phunuknai. Jodi khaijak kha hwnkhe. Ano kon sure kwrwi jago, khaijak phano mano, khaiya phano mano. Interest kwrwi khe khaina muchungya. Aswkno. Teibo nuknai, ani o nok rok thapa rok lepamani phunuk anw lo. Haino kisa kisa khe thepai rok anw norok. Mane tini kisa khwnai kisa soni kisa khai, kisa kisa khai thepai rok anw. Jemon interest nangnai jat khe. Acha, acha. सुबह 11 बजे। Hey guys, hwnkhe chwng tabuk rubber channel khungna phaijak, onek din ni pore tini se watwi thago hwnkhe rubber channel khungnani phaikha ta. Ata bai khe khulung nai tongni norok. Hwnkhe norok naimano. Norok nugwi ma khwna, tabuk si rajrok, tabuk to chiklai tongra. Emni khe mo channel khulukjak no, hwnkhe tei waisa khulukha ta, watwi kwlai odek modek khulukmaya wng tongkha sito ba. Kwlai tongkha. Karan simi khe rasinai se start watwi phai khe ba. Watwi phai khe toma raglak. Aswkno teibo naisingni ang pura khuluk bai gana. Paikha hwnkhe malik. दोपहर 1:15 बजे। Soba paimani yagulo. Naithothok khe side o thangwi rohorkha. दोपहर 3:30 बजे।